Kardop Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Longri arlo munit atum langka dore pen lapupu angbong langka chithi pen ajo Karnataka alongri arlo along kangkir ke phapot. Bangalore along chitini phainkora trok arni kangkir ke pha bangso kangkir ke phapon along school ahem hospital lapen bus amukha kangkir ke pha laso along kaprek office asai hem sitami kangkir pon ejia phan kangkir ponji atumpian pachitak pon. Bangalore along kangkir ke phaponang koke Tamil Nadu lapen Bangalore angbong Kaveri alang roy alang pupu angbong kachithi alam kedo isai nangdolu laso along Bangalore along ri aphan langkapa tangri lapen anam akele ki pinang aputhak Bangalore arat atum chechak on AC chitini phaingora trok arni Bangalore along ri arlo kangkir phaponlo Bangso Kaveri alang roy along Tamil Nadu pen Bangalore angbong langka chithi puke non pen alam kimi kalilo bangso alam ki kedam tang penang an aningkan pen setami lapuson alam kacharvo setami nangdolo non setami lapuson alam ki nangdopon thulo lasi Bangalore along ri arlo along kangker phaponang koklo pusi birta pachetak pon Dolamara Bagan Playground along Karam Festival ke pamanpon. Lakhain koratrok Dwarbagore MSC constituency ke parlo Dolamara Bagan along Karam Festival ijo arnise aparman ke pamanpon. Bangso along Reception Committee President Umanando Bauri Secretary Ranjit Modi pensi jari ponlu. La pension si akhei tienta methang jutang jubat lason thot pini Dolamara along ta Adivasi atompen amithang Karam Festival peman ponlu. Bangso program along Jumur dance lapen kaprek methang jutang aron ateng pen ke kan kilun paman ponlu lapen bangso amai mesen pensi pachun ponlu. Karbi Anglong na doon aprang si Karbi Anglong festival na seriously pada penjego kasi mo naging dito naging kasi dito na from the war movie lakhai ko ako sila ka pulo no ani ka na sa mga sila ka siya festival festival na bansa ne parang festival sa bangso di mo ikaw na so na ilang babang na kami no festival mo check mo ko sa festival so mala bangso और बागान के तरफ से बहुत अच्छा लग रहा है कब से ये शुरू हुआ है कैसा होता हो गया आज से हुआ है लेकिन ये पहले साल से होता है पहले भी हुआ था अभी 2 साल हो गया आज का रात तो पूरा रात हो गया
Fuloni KCS non kewangji ZKYF amai aphan tiripi amai kesengpon. Jutang jubat henlo khea moi arbung. Jutang jubat le kivirlote kheita kivira sonlo. Son si chitini phain kora pho arni ada por phai ke ba por pen center denkimo apam along Fuloni KCS tiripi amai kangnipon. Bangso amai along maipu pronason rongphar Fuloni KCS maipu pen si mai charipon. Lapen mai ke cheng alam thi Fuloni KCS kongchon bang jerjar sing nar pen si mai alam thi thanpon lo. Bangso amai along kache tongdon MLA achor Sabina Teronpi Fuloni MSc EM kangbura kiling lapen penang an jutang jubat kaching hon aratatum chetongdon. Mayalong kache thanpon laki non kewangji October ra cheklo niphai inkoi arni pen nipli apharman ZKYF amai center denkimo apam alongsi paman ponpo lapen bangso amai RD pedo jot mate alon pipon jot ji aphan che thanpon adun thu non kewangji ZKYF sertalin amai along ta Fuloni KCS atum penta kache pati dun pen Fuloni ahawar aphan nong nam kewangji aphan ta chisik ponpo puta che thanpon Fuloni pen oro ningti kathor Karbi Anglong news Puthot ke ongdong adrak pen inut abangpu police ariding kachingnang Son si chitini bhangora pho arni khotkhoti police station ke parlo karagau PP along nakha checking ke padu pon bom aporahut inut honthe memi abangpu akeng ke dam bom ahut ke ot pondong plastic bag arlo pen plikebra troxy sabun boxes along heroin nepon longlo bangso heroin pangrum pet pen kado kawi 583.08 grams doji puse raikom sai khatum pen pachini pon Lapen kaching nang chega bang phuamen lagi Samsul Hok Artanikan plikebra ge thom Asar Bura Ame Karlitang Solar Ali Arong Guaspur Ward number 9 PO Janakailyan Bazar PS Karimganj District Kariganj Pusi Pangthekpon Bangso kiri kakurok asai kedengpon along one sec of C20 BN CRPF UC Rawigil AC AW ASP AS Lapen OC Khatkhati PS staff atum pensi bangso kiri kakurok asai dengponlo Lapen kaching nang jaga bang phua phan khotkhoti raikom sai khia tum benche pari deng ponsi karju pater tok asai deng ponlu